Moses a khankhit ciangin ama mipihte kiangah va pai-in amaute gimna va mu hi. Egypt mipa khat in ama mipih Hebrew mi khat a sat zong a mu hi. Amah khuadak kawikawi a kuamah mu lo ahih manin Egypt mipa thatin sehnel sungah sel hi. A zing ciangin amah paikik a, Hebrew mi nih na kilai uh hi. Amah in a gamta khial mipa kiangah, "Bang hangin na lawmpa sat na hi hiam?" a ci hi. Amah in dawngin, "Kote tungah ulian ding le thukhen dingin kua in nang hong koih ahi hiam? Egypt mipa na thah bangin kei hong thah ding hong sawm na hi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Moses lau a, a thu hong thei taktak hi, ci-in ngaihsun hi. Faro in tua thu a zak ciangin Moses thah dingin a zong hi. Ahi hangin Faro kiang panin Moses tai-in Midian gam a tung hi. Ni khat amah tuikhuk gei khatah a tu hi. Tua laitakin Midian siampi Jethro in tanu sagih nei hi. Amaute hong pai-in tui tawi uh a, a pa uh tuuhonte tui pia dingin kuangzawn dim uh hi. Tuucing dangte hong pai-in amaute hawlkhia hi. Ahi hangin Moses dingto in amaute huh a, a tuuhonte uh tui piasak hi. A pa kiangah amaute a tun ciangun amah in, "A bangci tuni hong hici ciah baih na hi uh hiam?" a ci hi. Amaute in, "Egypt mipa khat in tuucing dangte khut sung panin kote hong honkhia a, ko adingin tui nangawn hong tawisakin tuuhonte tui pia hi," ci uh hi. Amah in a tanute kiangah, "Amah koi-ah om ahi hiam? Bang hangin mipa nusia na hi uh hiam? Amah in an hong nek theih nadingin va sam un," a ci hi. Moses zong tua mipa kiangah om dingin lungkim a, amah in Moses tungah a tanu Zipporah a pia hi. Tua nu in tapa khat nei a, amah in a min dingin Gersom a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in, "Gamdangah pemta ka hi hi," a ci hi. Tua zawh kum tampi khit ciangin Egypt kumpipa si hi. Israel mite a salsuahna sung uhah amaute kikona Pasian kiang tung hi. Pasian in amaute thumna za hi. Pasian in Abraham, Isaac le Jacob tawh a thuciamna a phawk hi. Pasian in Israel mite mu a, amaute omzia zong a thei hi.